Happy 77th birthday, Tay! And we are so grateful that nga nahimo ka namong tatay. Ang amo lang kong wish sa imo is Still guwapo, Longer life, and more birthdays to come. the best tatay in the world. Ay, happy birthday! Hinaot, hadagan ka pa sa Ginoo. Pagtaas pang kinabuhi o hinsog ng panglawas aron makaroon ka kanamo sa dugay pang katuigan. Happy birthday, Tay! We love you! Happy 77th birthday, Tay. My wish is more birthday to comes to you, and stay healthy and enjoy your day. Greetings from your mahiyaing Apo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday sa'yo. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati sa'yo. Guwapo tayong no? Guwapo ko ng kanta. Happy 77th birthday, Tay. I wish good health lang always. Balay ng kapangagtag pa ng kamot ano, basta importante himsog lang ato mga panglawas. Once again, happy birthday, Tay. And happy birthday din sa aming bunso. Ingat kayo dyan lagi. I love you. Tay, happy birthday! Ay, medyo busy mo nga po. Karon ako naka-great og happy birthday sa imo ha. Unta, ang akong pangandoy lang sa imo is maayong panglawas og daghang blessing. Moabot o permente lang kusgan maora. Unya, tay, pirmi lang yung pagkabutan kay the best ka nga lolo akong naibawan nga walay imik. Permente na lang kasama ni nanay. Oh. Ano na lang, ilom-ilom, pero okay kayo. Love ka na mo ni la mama, the rest of our family. And thank you pod kay dili tungod ninyo, wala mi karon. So, happy birthday Usab Tay, and enjoy your day, and thank you. Happy birthday, happy birthday.